Suli piariinga. Ja, tassa piareersalerpugut pulaartoqarnissatsinnut, Kattornannguaq aggisooq peqqissutsimut naalakkersuisoq. Apolokkunnut nooqqaarallassuugut, vi er ikke helt klar endnu, så vi springer lige over til Apollo og Heidi. Men vi får jo gæst, som er sundhedsministeren Kirsten Fencker, lige om lidt. Vi skal lige over til Apollo og Heidi nu. Kalattuupallakkatta. Kalattuupallaratta, suleqatitaarput Malia taamaakkami, quiasaarisinnaalluni, ilumoorsaarsinnaalluni, erinarsorsinnaalluni, nipilersorsinnaalluni. Oqareernittut Maliannguaq iluaqussuaq. Torrak. Malia pattaateqqilaarniartigu. Yes. Ja. Taava taanna aamma eqqaasitseqqiinnassavarput telefoni tassa call centerimut sianernermi assat imaattoqqilaarlara. 38 32 47. 47. Tassunga sianeraanni tassa aamma tapiisoqarsinnaavoq. Taakaniipput sianerfissat inuit, pittassuit, ilisarnartut, tusaamasat allarpassuillu. Ilumut. Endnu en gang, callcenteret er stadigvæk åbent på telefonnummer 38 32 47. Taava tassa massakkut ilumoorsaarnerulaartumut aamma politikkimut tunngasumik Viana Kromann ilarput tassa oqaloqatissavarput. Viana, takanna. Qujan, tassa massakkut pulaartigivara kista Kirsten Fencker, tassa peqqissutsimut naalakkersuisoq, kista tikilluarit. Qujanaq. Kista, unnuk peqataanerit qanoq misigiviuk? Siullermik nuannaarutigeqaara unnuk manna peqataasinnaagama. Killitsinaqaaq aammalu oqaluttuat assigiinngitsut tusarnaarlugit, som eqqarsaaterpassuit soorunalimi ingerlaartitsipput. Nuanneqaaq peqataalluni ataatsimoorneq taamatut malugalugu. Tassa naalakkersuisut nutaangaatsiarpusi kisianni arlaatigut ilissi kræftimik nappaateqartunut arlaannik suliniutissanik pilersaaruteqarpisi? Aningaasanut inatsisissamut siunnersuummut aningaasaliinikuuvugut MR-scanneri nutaamik. Una kræftimut periuseq ukiut kingulleq killiffissiorneqarnerani paasineqarnikuuvoq, kræftimik misissortinnermi paasiniarnera sivisuallaartoq. Taanna qanoq aaqqinniarlugu MR-scanneri nutaamik pisinissamut pilersaaruteqarpugut, misissuinerit sukkanerusumik ingerlasinnaaniassammata. Qanoq tamanna eqqugaasunut sunniuteqassangatippiuk? Tassa taanna MR-scanneri ullutsinnut tulluarsarneqarnikuuvoq aammalu timimut illersorsinnaanerusumik misissuineq ingerlasinnaalluni. Taamatuttaaq sukkanerusumik misissuisinnaalluni innuttaasullu sukkanerusumik nappaateq paasisinnaallugu. Tassa ilissi naalakkersuisuninngaanniit una Neriuffik namminermini suliniartuummat qanoq arlaatigut ilissi peqataaffigisinnaavisiuk? Suleqatigaasiuk qanoq? Peqqissutsimut naalakkersuisoqarfik Neriuffillu ukiuni arlalinngortuni suleqatigiipput. Ilaatigut soorlu quppersara 2009-mi suliarineqarnikoq maanna nutarterneqaleruttorpoq. Tassanilu tapeeqataalluta immersueqataalluta peqqissutsimut tunngasortaanut. Aamma peqqissutsimut ataatsimiititaliarsuarmi Neriuffik peqataavoq ilisimasaminnik tunniussaqataalluta suliamut. Qallunaatut taanna tigulaassavarput. Velkommen til naalakkersuisoq for sundhed, Kistat. Hvordan er det at være med her i landsindsamlingen i aften? Først og fremmest så er det, det har været en meget rørende aften, og jeg er meget glad for at kunne deltage og mærke stemningen og fællesskabet og høre de her forskellige historier. Det sætter selvfølgelig en masse tanker. Har I nogle nye tiltag til de kræftramte fra jeres side? Ja, til den nye finanslov 2022, der har vi afsat midler til at købe en ny MR-scanner. Kræftplanens evalueringen sidste år viste, at diagnosticeringen tager for lang tid, og for at afhjælpe dette vil en MR-scanner være med til at give hurtigere diagnoser for borgere. Hvordan vil det gavne de kræftramte? Først og fremmest vil det give en hurtigere diagnose. Derudover er det en moderne scanner, som er mere sikker og dermed mindre skadelig for kroppen, når undersøgelsen pågår. Neriuffik er jo en NGO. Hvordan samarbejder I med Neriuffik fra Naalakkersuisut side? Departement for Sundhed og Neriuffik har i flere år nu samarbejdet på forskellige områder, og senest er et hæfte fra 2009 i gang med at blive opdateret, hvor vi tilbyder vores sundhedsfaglige hjælp til indholdet. Derudover er Neriuffik medlem af Sundhedskommissionen og bidrager med deres store viden til Sundhedskommissionens arbejde. Ja, qujanarujussuaq takkussinnaagavit. Vi siger tusind tak til Gistet Kirsten Fencker. Maannakkut Apulu silamiippalupporooq, taanna marsilaassagaluarparput. Jeg har lige hørt, at Apulu, han er udenfor. Vi skal lige se, hvad det er, han har gang i. Tassa maani Katuap silataani Nuup qeqqani Katuaminngaanniit anisitaaqqilaarpunga. Unaana biili ilisaritinlualaarniarlugu, tassa Deres Automit una biili piginnittussaa suli utaqqivoq. Tassa taanna eqqorniaraanni imaat pigilerusukkukku taava Stop C allariarlugu 1880-imut nassiutiinnassavat, taanna 200 kroneqarpoq. Eqqaamalluguli aamma tassa Tusassit imaqassammat. Jeg er smidt ud, ikke smidt ud, jeg er gået ud af Katuaq, hvor det foregår det hele her udenfor. Og denne bil fra Deres Auto, en hybridbil, som kan alt, mangler en ejer, så derfor har du stadigvæk mulighed for at blive ejer af den flotte bil ved at sende en sms med teksten Stop C, og så send den til 1880. Så derfor kan du bare lave en sms, men husk, at din Tusass skal have noget penge i, hvis du skal være med til lodtrækningen. Taava Amalia, illit allanik aamma eqqugassaateqarputit. Tassa maani makitseqqammivugut. Assorujussuaq ilumoorsaaleqqavunga. Salloqi. Usornangaarluni pinnattoq ukuninnga Ikattut Kiilukkaani Iqaluit Qeeqqat Suluppaakka suussit saarulliit suna maskiinami panertitat suna fili qaleralli kutilitsi aamma qanga sanasalerassigit, saattussat, matta 5 kilo, kiisami iliminni kalaallisuuaqqat, Greenland Groupiminngaanniit aamma ujamik, kiisalu Siku Foodiminngaanniit chipsiliat, uagut nammineq imartatta tarajuanik kiisalu nammineq kuanniutitsinnik akornaqarsimasut taakkua eqqorsinnaavatit, ja, eqqorsinnaavatit siaasiittuni niaqqippaluppai. Eqqorneqareerput, eqquisorlu, unaavoq, piareerpisi? Nukappiaraq Løvstrøm. Pilluarit, 23.540 kroner nalinganut eqquuvutit. Nukappiaraq Løvstrøm, sianerfigineqarumaarputit. Aap, tassa unillatsialaaraluarpugut, Malia, qujanarujussuaq, suli pikkoreqaatit, qujanartoq suleqatitaarigatsigit. Tassa uanga maani angalaalaassaanga, maakku pulaartutta ilaat apersulaassavara. Hej. Qanoq ateqarpit? Katrin Martinsen. Tassa illit aamma Neriuffimminngaanneerputit peqatigiiffiit ilaanni, aat? Ja. Suminngaanniit? Nuuk Neriu. Nuuk. Taamatut Neriuffimmi peqatigiiffimmi suleqataalluni qanoq ippa ilinnut? Uannut nuannerpoq aamma uanga ilaquttannik annaasaqarnikuugama. Tassa taamaakkami illit aamma suliniarneq pingaartittupilussuuvoq takusinnaavara aamma killitsisut takusinnaavara. Tassa amerlaqaagut kræfti pillugu annaasaqarsimasut. Qujanarujussuaq oqaloqatigilaarsinnaagakkit. Atagu makku allat. Aajuku inuusuttunnguit marluk. Hej. Qanoq ateqarpit? Aviaja. Goddag, Aviaja. Tassa ilisarakkit. Imaat, soorlu unnummut aamma illit tuniseqataavutit kisianni aamma maaniiginnarputit. Qanoq misigisimavit unnummut makkua oqaluttuat allallu pisut eqqarsaatigalugit? Soorunami nuannerpoq aamma killitsinnarput, eqqaareekkaattut. Kisianni aaqqissuussaq kusanaqarpoq. Qujanarujussuaq. Atagu immaqa allamik aamma oqaloqateqalaarsinnaassaagut. Atagu aajuku ungasinnersiulaariarlugit. Niviaaluit aamma aajuku allat. Hej, qanoq ateqarpit? Hej, Aka. Aka. Qanoq ippa ilinnut maaneeqataalluni? Nuannersorujussuuvoq, aaqqissuussaq nuanneq, kusanaq. Taava arlaat pissarsiaqaatigaaviuk maaniinnerit unnummut? Taakkua eqqugaasimasut oqaluttualermata soorunami qamuuna attortippunga. Taavalu taakkua sunniutai, qanoq oqaatigissanerlugu naluara. Suu, tassa ajunngilaq, qujanarujussuaq. Tassa uagut maaniippugut kræftimik eqqugaasut taakkulu ilaqutaat sinnerlugit aningaasanik katersiniullugit, katersuiniullugit. Tassalu unnuk ingerlavoq. Illit aamma peqataarusukkuit call centerimut sianersinnaavutit. Tassa Heidi eqqanniinnginnami assaaniittaraluarpoq. Taanna fjernsynip ataani takusinnaavat. Taava kisianni aamma SMS-illutit suli peqataasinnaavutit taqqama biilit, taavalu umiatsiaaq Puuka aamma utaqqiinnarpoq, taavalu aamma Air Greenlandimut ilaanissamut aningaasat 30.000 kroner illit aamma suli pissatsisinnaavatit. Taava tassa erniinnannguaq taanna call centerimut sianerfissaq tusarliutilaassavarput. Tamanna Heidi nalunngilaa. Heidi, oqaatigilaariassagit. Tassa taanna nummer tassaavoq 38 32 47. Callcenterets telefonnummer er som sagt 38 32 47, og husk, at alle dem, der ringer ind, de skal nok nå at komme med på skærmen. Navnene bliver nævnt, og hvor meget de har doneret, så man skal ikke være bekymret. De har bare meget travlt og kan næsten ikke følge med. Tassa oqaatigisinnaavarput imaat, aningaasanik tunniussereersimasut ilaanni sianertaramik suli atitit ersinngitsut, kisianni atisi ersissaqqaarput takussaqqaarpasi kingusinnerulaartukkut tamanna pisarami. Ja, og jeg skal også endnu en gang gøre opmærksom på alle de præmier, de store præmier i aften, som man kan være med til at vinde ved at sende sms til 1880. Tassa taakku pigilerusukkaanni tassa SMS-erniaritsi, call centerimi inuppassuit suli utaqqipput, sianerfigisinnaasigit. Atu arlaatigut call centerimi Malia taaka piareersimavoraasiit oqaloqatissarsiussooq. Malia, atagu aliikkusersuiutigalutit immaqa oqaloqatissarsiulaarsinnaavutit. Filmiliutini amerlanernik maannartoqarniarpasalleri. Yes, call centerimiippunga. Tamangajammik oqaluussipput, taamaammat maani piginnerulaartumik oqaluttariaqassuugut, tapeerusullutik sianertut pisariaqartikkatsigit katersuiniarnermut. Takusinnaavisi soorlu Ingikkut, Doorisikkut, Pipi, Kimmi, Nukakkut, Katsikkut oqaluttupilussuupput. Josefi, Erikkut, Small Time Giantsikkut, Nerinarsortukkut, Sara Olsvigikkut, Q from Greenland, aajuna taanna takusartagarsi. Taava imaattoq Paninnguaq Jensenikkunnut allaat kakiuisartoq taanna aamma maaniippoq. Sianguttoqarnermut apersuinissamut periarfissaqannginnama apererusukkussi toqqaannartumik massakkut aperisinnaavassinga. Taamaammat ullumikkut tapersersuinissinnut taaliugusi nunaqqatigiit uatsinnut kivitseqatigiikkutta taaliugami. Ilumoortumik qappukkamik ingerlaannaq apersuisinnaanngilanga. Siangus. Yes, Heidikkunnut immaqa ingerlaqqikkutta ajunnginnerussaaq takanna. Qujanaq. Nipaarsaalaarluta. Naamik, tassa nipaarsaarata. Kisianni tassa callcenterimut sianerniaruk tassa atoqqilaarlara 38 32 47. Jeg kan bruges til mange ting. Tassunga tassa sianerlutit taakani callcenterimi inuit ilisarnarluinnartut oqaloqatigalugit tapeeqataasinnaavutit takannarujussuaq. Callcenteret har som sagt telefonnummer 38 32 47, og alle de herlige kendiser på den ene eller den anden måde, de sidder klar og tager imod jeres opkald. Tassa ilaanni oqaaseq immaqa aamma kalaallit pigiliussimasaat ilaat over. Qanoq taanna? Over. Oversimaalaar. Soorlu taamatukanneq. Illit over. Kusanangaaravit over. Qujanaq illillu. Qujanaq. Immaqa oqaatigisinnaavara Nina Motzfeldt Jensenip mersortartup. Mersorsimavaa una kjolinnguaq. Mersullaqqinnera uanga atisakka Nynniminngaanniit pisiaraakka. Taakku tassa Nynnip aamma tapeeqataavoq taamaalilluni. Qujanarujussuaq. Aamma Greenland Rubyminngaanniit tassa eqqorneqarsinnaasut ila tassa, timepræmie. Suu, tassa taamaakkami. Aluu? Hej, nipilersortut tusaqqalaariarta. The Boningsmort, taanna Oversimallaa. Overrulorluta. Nunarsuaq isigitillugu nuannillaraa. Qungujunnerit takullugu. The Bogungsmotor over Simala. Tassa inuiaqatikka maani callcenterimut sianerussi aningaasanik aamma tapeeqataasinnaavusi, suli piffissaqarpugut. Aamma ilissi suli piffissaqarpusi tapiinissassinnut. Atagu, taava tassa aningaaserisugut, mesterigut, aningaasanik paarsilluartut ornilaariarlugit, tassa kingullermik maaniikkatta paasivarput aningaasanik amerlangaatsiartorsuarnik pisimalluta. Kristiaat Deloitteminngaanneersoq. Massakkut tassa aqqarnut qaqqaliivippoq, suli piffissaqarpugut. Aningaasat qanoq amerlatigisut katersorpagut? Massakkumut katersorpagut 3 378 534. 3 378 534. Tassa taakku suli amerlisinnaapput maanga callcenterimut aammalu SMS-erlusi suli taakku aningaasat amerlanerutissinnaavugut, suli piffissaqarpugut, aallakaatittarput naanngilaq, aatsaat imaalivoq. Viana, illit allamik aamma oqaluttuassaqarputit nuannersumik aamma. Yes, yes. Ilissi kisiisa oversimaarsinnaannginnassaq, uanga aamma oversimaalaassuunga, kjoler kusanaqqinnaateq. Our Leaving and Closingiminngaanniit tunissutisiarivara unnummut atugassara, smykkikka Isaksen Designs, kuukka Shade Shoes. Woo! Uanga maani massakkut pulaartoqanngilanga, kisianni Ilulissaninngaanniit oqaloqateqassaagut Messengerikkut. Tassa Elisabeth Wiele, psykoterapeut, tassa oqaloqatiginnittartunik ilinniartitsisartoq, taanna tusarfigilaassavarput. Ja, Elisabeth, tikilluarit. Qujanaq. Suunukua ilinniartitsissutigisarisi taamatut nappaassuarmik eqqugaasimasunut qanigisaanullu oqaloqatiginnittartussanut? Ja. Ilinniartitsissutigisarpagut eqqugaasimasoq qisuariaatigisinnaasaat, taava qanigisaasoq qisuariaatigisinnaagaat pillugit. Taavalu amerlasuut pikkorissaqataasartut namminneq eqqugaanikuusarput imaluunniit qanigisaminnik. Taamaattumik imminut aamma qiviartinneqartarput. Piareersarlugit oqaloqatiginninnissaminnik. Tassa Neriuffinninngaanniit taamatut pikkorissaatitaasarputit, kikkunukua pikkorissartartut? Peqatigiiffimmi nunatsinni ilaasortat ilaatinneqartarput. Kingullermik pingaartissimavarput aamma Tunuminngaanniit, aamma Qaanaaminngaanniit ilaasoqarnissaat, taamaattumik Nuummi najugallit, Tunuminngaanneersut, Qaanaaminngaanneersut aamma ilaapput. Amerlasoorpassuit eqqugaasut aamma Saanamut misissortikkiartortaramik, taamaattumik ilaasortat nunarput tamaat. Tassa unnuk takuarput Tasiilaminngaanniit qanigisarinngisamik oqaloqateqartarnissaq pingaaruteqartinneqartoq, soormitaavaana? Pingaaruteqarami qanigisat aamma eqqugaatillugit mianerilertoorsinnaasaramikkit, ilatik eqqugaasut, taavalu aamma eqqugaasut qanigisai tassani aamma eqqugaasumut qajassualertaramik, taava oqaasinngunngitsoorlugu tamarmik imminnut innimigilertaramik, taamaattumik pingaaruteqarpoq qaniginngisanik aamma oqaloqateqarnissaq. Oqaloqatiginnittartut sunaana tunniussinnaanngortaraat taamatut ilinniarsimalereersimagaangami? Immaqa tunngavia pingaarnerpaavoq nammineq aqqusaarsimasat akuerinissaat, ingerlaqqissimanissaq. Imaannaasannginnami aamma tusarnaarluni eqqugaasunut, taamaattumik imminut paarilluarnissaq, oqaloqatiginneriaatsit, taavalu siunnersuisinnaanerit assigiinngitsutigut, taakkua tunniussinnaalertarpaat. Ja, qujan. Som I kan se, så snakker vi sammen med Elisabeth Wille, som er psykoterapeut. Hun afholder kurser fra Neriuffiit, folk, der holder nogle samtaler til kræftramte og pårørende. Hvad er det for nogle kurser, som I afholder, Elisabeth? Først og fremmest så lærer de om mulige reaktioner for de ramte og de pårørende og deres reaktioner. Og ofte så dem, der vælger at tage på kursus, de har enten selv været ramt eller pårørende til de kræftramte. Så det er vigtigt, at man selv arbejder med det, man har været igennem først og fremmest. Så lærer de forskellige samtaleteknikker og kan rådgive om det, som de pårørende eller de ramte har brug for. Hvem deltager i kurserne? Det er meget forskelligt fra hele Grønland. Alle foreninger har mulighed for at sende en person til Nuuk eller Ilulissat eller Qaqortoq, eller hvor det er, man holder kursus. Kurserne bliver holdt hvert år helst. Sidste år, der havde vi også nogen, som var fra Østgrønland og fra Qaanaaq, fordi der kommer også mange kræftramte til Nuuk. Så det er godt at kan tale med nogen med deres eget sprog. Her til aften, der så vi et indslag fra Tasiilaq, hvor der er en kvinde, som mangler nogen at snakke med. Hvorfor er det vigtigt at snakke med en, som ikke er ens pårørende? Når man er kræftramt, så er man selvfølgelig påvirket, og det er omgivelserne også. Og så får man ikke talt sammen ordentligt nogle gange, hvor man ikke får italesat de tanker, man har. Så er det vigtigt, at man taler med en udefra. Hvad kan de frivillige, som lærer det der samtaler, bidrage med? Ja, de lærer jo at holde deres egne følelser tilbage, og i og med, at de selv har arbejdet med det, de har været igennem, så kan de også rumme meget mere, end en pårørende kan. Elisabeth, qujanarujussuaq peqataasinnaagavit, ingerlalluarisilu. Elisabeth, tusind tak, fordi du kan være med, og held og lykke med alt. Qujanarujussuaq. Nuanneqaasi. Nappaassuup tamatta nalaattarpaatigut. Tapiissuteqaruit kræftimik eqqugaasunut qanigisaanullu iluaqutaassapput. Nammineq suliffeqarfiilluunniit annertunerusumik tapiissuteqarussi, tapiissuteqarsimanermut ilisarnaammik kusanartumik tapiissutisi annertussusaat naapertorlugit ukuninnga qalipaatilinnik qarasaasiakkut nassissavatsigit. Bronze, silvi, guldi, diamanti imaluunniit rubini. Tuniserusuttunik suli peqarmat aajuna eqqanniippoq Kim Larsen, tikilluarit. Goddag. Suniartutit una? KNR-iminngaanniit tunisilaarniartugut. Aap. KNR tallimanngornikkut aallakaatittagaa aliikkutassaq Ikuma. Isertitaasa ilaanninngaanniit KNR tunisilaarusuttoq. Tassa imaakkami Ikuma isertitaasa ilai tamanut iluaqutissamik suliniutilinnut ilaatigut tunniuttarniaratsigit. Aallakaatitap siulliit marluk Ikuma aallakaatereernikuuagut, tassanngaanniit katersugut KNR tunniukkusuppai Neriuffimmut. Takuuk. Tassalu aningaasaq 40.600 964. Undskyld, 964 kroner. Qujanarujorujussuaq. Ikuma Kormiut, qujanaq, kusanaq. Qujanaq. Neriuffiit Kattuffianninngaanniit aajuna KNR-ip pissaa, tassa Iikkamunaasiit aamma sinilerlugu ullut tamaasa suliartoraat takusarniassavarput. Karl Henrik tunniukkumaarpara. Karl Henrimunngooq tunniukkumaarpaa KNR pisortaanut Kim Larsenimut qujanaq. Tulli. Arnannguit, inequnartut, haluunnguit, suminngaanneerpisi? Royal Arctic Line. Royal Arctic Line. Qanoq ateqarpit? Aviaja. Aviaja. Julia. Juliannguaq. Ilissi aamma tassa aningaasanik tunisiserusuppusi? Aammaappoq. Aap. Tassa ukiut tamaasa Royal Arctic Linemi sulisut nuna tamakkerlugu katersuiniarnermut katersisarput, taakkualu Royal Arctic Lineminngaanniit marloriaatinngortinneqartarlutik. Taassuma saniatigut unnummut eqqugassaasut biilit taavalu aamma umiatsiaat assartornissaat Royal Arctic Line tapiissutigarfigit. Ii, nuanneqateqanngilaq, pissanganarsiakki qanoq imaqassanersoq. Ja. 50.889, qujanarujorujorujorujorujorujussuaq. Armik nassiunnagu uagut tunniunniarparput una, tassa kuultinnappusi, qujanarujorujussuaq. Guldpigerne. Ii, tigussavara. Ingerlataqqitsinnata Maariamukalaassuugunngooq. Aluukkut. Yes, yes. Suli sianersinnaavusi, qassimummaa, Heidi? 38 32 47. 38 32 47-mut sianersinnaavusi suli, aamma ukkua Katsikkut oqalussinngitsut, Josefikkut Erikkut oqalussinngillat, Dorisikkut, Piipi aamma kaffisorusuarpoq, aamma Kimmikkut, Akakkut, JJ summa ulapippoq, qaavatigut 50 kronimik maattortarniarami. Tassa suli periarfissaqarpusi tapiinissassinnut, sianerlusi 38 32 47-mut. Yes, soorlu Qivi. Aana tapiissut annertooq. Massakkut Ingup. Piva mikrofoniutiga uanga battereerukkami uumminga oqaluutissavara. Qanorooq? Tankeeraq ApS 10.000 kroner tapiisoq. Tankeeraq. Tankeeraq 10.000 kroner tapiisoq. Tankeeraq ApS. Tankeeraq ApS. Yes, tassa Tankeeraq aalisartut aamma atorluartarpaat. Jep. Massakkut Apulukkut Heidikkullu. Heidilu. Taakkununnga nooriaannarta. Maariannguaq, pikkori, nuan, asanaq. Aamma ikkua tullii aningaasanik pajuttut. Kikkummi taavaakkua. Qanillillusi ittoornasi. Ittoorpasini ajorpusi. Suminngaanneerpisi? Royal Greenlandiminngaanneerpugut. Royal Greenlandiminngaanneerpugut, illit kinaavit? Sara. Sara? Aka. Aka. Tikilluaritsi. Qanoq oqaluttuassartaqarpa taanna aningaasat massakkut tuniniarisi? Tassa ullut kingulliit ingammik katersuinikuuvugut, sulisut periarfissinneqarnikuupput aningaasarsiatigut ilanngaaffigitilutik tapiinissamut. Taanna ingerlannikuuarput ingammik aamma ullut kingulliit. Torrak. Taava aamma unnummut eqqugassani tapiinikuulluta. Dejligt. Atagu qanoq imaqarnersoq takoriartigu. Aana. 108.085 kroner. Qujanarujorujorujorujussuaq. Tigussavara, tuaviinnaq. Takussavat, aajuna ilissi pissarsi. Qujanarujorujussuaq. Unaanngilaq. Unaassooq. Ja. Tassa qujanarujorujussuaq, pikkoreqaasi. Pattaasikuttorniarsigit. Tassa suli sianersinnaavusi 38 32 47, tassa imaat, Heidi, ilikkarpaa. Heidi tassa alakkartaraluarukku uunga allaannarigakku. Suli. 38 32 47, suli periarfissaqarpusi aamma ilissi tapeeqataanissassinnut. Yes. Kingulliit unnummut tuniserusuttut takanna iserit. Sassarit. Kinaavit? Qujanaq. Johannes Krohn, KNI A/S-iminngaanniit sassarpunga. Tikilluarit. Qujan. Immikkut oqaluttuassartaqarpa ukua aningaasanik tuniserusunnerit? Tassa eqqarsarpunga, takutereerlugit qassit tapiissut nassarnerlugu taava nassuiaatissartai oqaluttualaarsinnaavakka erniinnaq. Aap. Siakkit marluk nassarpakka taakkulu ataatsimut 206.707 kroner. Qujanarujorujorujorujussuaq. KNI. Oqarsinnaava. Ila ukors. Qujanaq. Taama aningaasat amerlatigisut tassa ilissi rubin pissarsissaasi. Yay. Qujanarujussuaq, paarilluakuttorniarisiuk, allaffissaq arlaannut nivinngarniarisiuk, tigussavagut uku. Ja. Aap, tassa oqareerputit immikkut oqaluttuassartaqartut naatsukullammik oqaluttuarisinnaasuugukku. Aap, tassa checkit marluk immikkoorput, KNI sinnerlugu, KNI-lu ataani suliffeqarfiit sinnerlugit Siorapalumminngaanniit Nanortalimmut, Nanortalimminngaanniit Ittoqqortoormiunut. KNI A/S Polar Oil aamma Pilersuisoq. Tassani suleqatigut annertuumik iliuuseqarsimapput. Assigiinngitsutigut iliuuseqarlutik, akitsorterinerit piffinni assigiinngitsuni atorneqarsimapput, suleqatigut sineriak kalaaleqatigut, Kalaallit Nunaat kaajallallugu, namminneq piumassutsiminnik katersuisimapput. Taava tassa taanna 68.675 kroner 75 øre. Tassa suleqatigut tapiissutaat. Aa, qujanarujussuaq, tassa nalunaaqutaq sisupallammat ingerlaqqittariaqaratta ilumut piumassuseq nukiuvoq, qujanarujussuaq unnuk manna. Tassa KNI A/S-ilu aamma ilissi iliorniarussi tassa 38 32 47-mut aamma sianerlusi tapeeqataasinnaavusi. Heidi. Ilumut. Tassa piareersimasuuteqarpugut maani. Ja, tassa, jeg er lige nødt til at spørge dig, Apollo, er du fuldstændig sikker på, at du ikke vil synge en sang i aften? Aap. Så, tassa aalajangiutiinnarpara erinarsoqqissanngilanga. Aa, tassa erinarsoqqissanngilanga. Ved du hvad? Så tror jeg... Aamma unnuk aseruinnaqinavara. Nej, det tror jeg ikke. Erinagaqaatit. Kisianni ajunngilaq. Verna erinarsortitigut. Suleqaterput. Suleqaterput. Immaqa ilissiuna imaannaanngitsuusoq. Ja. Jana. Tassa tuummuttut. Tassa erinarsoqatigiinni aap, mikrofonera soorlu ikumanngittuaat. Aap. Ikippoq, aap. Apu, erinarsorumannginnavit, erinarsorniarpunga kisianni kisimiinnianngilanga. Tassa uanga aamma erinarsoqatigiinni uummatinipaanik erinarsoqataasarpunga. Taamaammat taakku unnummut peqatigiissavakka. Taalliortuat, erinniortuat, taalliortorsuaq Anguteeraq Tønnes Grossmann. Tassa illit taalliaqarputit unnummut tulluarfaffaaritsumik tusartitassaqarpunga. Sooruna taanna taalliarisimaviuk? Aap, tusartitassaqarlunga taanna. 2016-imi taanna suliarinikuuara taavalu soorunami tunngavia, aallaavia tassaniippoq, nappaassuaq ilaqutariinni qanigisarluatsinni annaasaqarnitta kingorna eqqarsaatigereerlugu taamatut pilersillugu suliarinikuuara. Tassa Anguteeraq aatsaannguaq eqqaasaa nutsikannilaassavara. Jeg er med i en sangkur. Jeg er meget heldig, fordi jeg er med, fordi alle de dejlige kvinder og mænd, de har bare den mest fantastiske stemme. Og vores komponist og sangskriver, Anguteeraq, har lavet en sang, Tusartitassaqarlunga. Den er lavet, fordi han har haft sygdommen på livet i hans nærmeste familie. Nærmere sagt hans brors kone, som han har passet, mens vedkommende var syg. Og den sang er tilegnet hende. Og jeg tror, vi alle sammen kan genkende det. Erinarsoqatigiit Uummatip nipaa tusarneqisut qujanarujussuaq, tassa oqaluttuarneratut naalliortuata tassa pisimasut nuannersut nuanniitsut tassa tassani ilaasugut aamma oqaluttuarineqarput tusarneqaat. Det er så rørende at høre en tekstforfatter beskrive noget så nært som det at gå igennem et forløb med kræftramte. Og man kan ikke andet end at blive sådan rørt af det. Det var ikke kun rørende, det var utrolig smukt sunget. Og jeg synes, Vianna også klarede den super flot. Ja. Qujanarujussuaq, tassa isiginnaartutsinnut oqaatigisinnaavarput Issimmisserneq tassa massakkut unereerpoq. Yes. Ja. Det er ved at være tid sådan til, hvor vi sådan skal hen imod at finde nogle vinder og så videre. Så vi skal oplyse, at fra nu af er alle sms-donationer stoppet. Men kisianni suli sianertoqarsinnaavoq. Det er slet ikke slut endnu. Vi vil rigtig gerne have lidt flere penge ind, så callcenteret er stadigvæk åben på telefonnummer 32, eller 38 32 47. Tassa Issimmisserneq unereeraluarpoq, kisianni callcenterimut suli sianersinnaavusi, suli piffissami ulikkaarpugut, suli naanngilagut, tassa 38 32 47-mut sianeruit aamma illit tapeqataassuutit suliniutinut pitsassuarnut. Imaat taamaakkaluartoq atagu imaat Malia unnummut suleqatitaarput. Ja, vores nye dygtige og friske kollega Malia er klar i callcenteret. Lad os se, hvad hun har at byde på. Ja. Yes, maani callcenterimiippunga. Makkua sianerfigineqarsinnaapput, kiinnat KNR-ikkut takukulaarsinnaasartakkagut ilaatigullu takorpiarneq ajukkagutta tusartakkagullu. Taamaammat arlaat ilaat ilumut aperilaarusuppara. Unnuk manna Josefi qanoq ippa? Nuanneqaaq, aamma tuppallernaqaaq katersuiniarnitsinni taamatut sianeqattaartut tapiillutillu, assut nuannerput. Suli mikrofoni marloqarusukkama, sallaqani. Sulimi sianerfigineqarsinnaavutit ilaa? Ilaana, suli sianerfigineqarsinnaavunga toqqaannartumik. 38 41 62. 38 41 62. Yes. Josefi nipaa tusarusukkussiuk. Naa. Nipingittoriusimassaaq. Kisianni aamma unnummut arlaannik puiunaatitarnik oqaluussaqarpit? Ja. Meerannguaq arfineq-marlunut ukiulik katersisimalluni aningaasat ikigai. 1100 sinnerlugit. Taavalu annertunerpaaq unnummut oqaluussara ikisisoq 25.000-inik, taanna aamma tuppallernaqaaq. Torrak, naa, inequnaq taanna meeraq ila. Uanga arfineq-marlunut ukioqarallaratta tamakkununnga. Taali torrassuaq. Massakkut. Una. Oqaluussivit? Halai. Halai. Illit unnuk qanoq ippa? Nuanneq, tapiisorpassuit, tapiisorpassuupput, nuna tamakkerlugu sianerpoq. Qissallattaarpiuk? Suu. Taali torrassuaq. Imaallaammi aamma nipit ilisarisarsimassuaat. Tassa ilai ilisarisarpaat. Kisianni ilai aamma immitsinnut paaseqatigiinnialaartarpugut. Aa. Aaqqittuaannarporlu. Tassami nunaqqatigiikkatta aamma nunaqqatigut pillugit taperseerusuttullu aamma tusaasariaqaratsigu. Suu. Ila. Yes, arnaminnguaq apersuiniaalullanga. Kimmi, arnaasuusarsinnaavit? Halai. Hello. Kimmi. Arlaannik illit oqaluttuassaqarpit? Tassa qanittumi sianerfigitippunga Marie Louise Qaqortuminngaanniit, annertulaartorujussuarmik ilaqutariit kræftimik tulleriiaarlutik eqqugaasaqattaarsimagamik. Taava tassa oqaluttuat attortinnartorujussuupput, Marie Louise pania Ukioq kingulleq tassa kræftimik eqqugaasimavoq talini tuinilu tamaat annaasariaqalersimallugit. Maannakkut tassa talerpini sungiusarpaa suli biilersinnaavoq, aammalu suliffinni paariinnarlugu. Kisianni aamma tulliutiinnaasallugu ernutaa ataatsimi ukiulik aamma kræftimik eqqugaasimavoq isaa peertariaqalerluni. Taava maannakkut pingasunik ukioqarpoq peqqissisimallunilu. Aataali. Peqqissisimapput uku marluk pingasut sisamaapput assigiinngitsut oqaluttuat ingerlateqqitai kisianni attortinneqaaq. Aammalu peqqissisimaneri qanoq attortinnarluni qanoq oqassanerpunga. Aap. Ja. Taali. Kisianni, ja. Tassa unnummut angut taannangajaa maani callcenterimi uanga oqalukkusussimagakkit. Angutinnguartuunngikkaluarpunga, kisianni arnannguartuunangalu. Ja. Arlaannik oqaluttuassaqarpisi kikkut, asulunimina anguterpassuugamik. Eri, eri, illima. Aka, oqaluttuassaqarpit, Paninnguaq? Unnuk manna? Qanoq ingerlava? Nuannertukuluuvoq, inuit qiimarrattorujussuupput aamma nuannersuinnarni taamatut nuannaarlutik sianerneq assorujuk sunnertinnarpoq nuannertumik. Suli sianerfigineqarsinnaavutit. 38, 41, 79. Sianerfigisinnaavarsinga, piareeqavunga. Yes. Paninnguaq Jensenimut sianersinnaavusi 38 41 79-imut toqqaannartumik. Okay. Ingerlaqqilaarniarta immaqa Telemi, immaqa Deloittekkut qassit koruuniuteqarnersoq aperiarsallerpiarisungaana. Yes, illit, Ainga? Oqaluttuatsialak. Aatsaaqqinnaruna Laura Qaanaaminngaanniit sianertoq ullumigooq 10-nik ukioqalerami. Taava nuannarisaagut tusarusukkaluara Josefi naluara erinarsorfigilaarsinnaassanerpaa. Takunnapallassuunga. Apereqqiuk ila. Aa, sunannguaq nuannarisaa? Assut tassa Josefigut nuannarigamiuk inuuissuaramilugu taava kissaateqarusukkaluartoq. 10-ninnguaq ukioqalerami. Ilumut versiataaseq. Inequnaq ilaa 10-nik ukioqalerluni ilinnut. Oqaluusaqartunga. Aa, okay. Hallo. Kisiannimi Josefi takutissinnaavarput. Uanga Josefitut erinarsortuusaarsinnaavunga. Sallari. Josef. Massakkulli iluamik oqaluttunukalaarniarta Heidimut Apulumullu. Tassa Malia pisinnaasai arlaqarput. Arlaqarpalupput. Suu, operarsinnaalluni allat. Ja. Tassa ilimanarpoq Josef Josefsen una meerannguamut erinarsulassasoq oqaloqatiginereeruni, tassa suli sianernissassinnut periarfissaqarpusi 38 32 47-mut, taakaniipput ila Josefikkut taanna erinarsulaartussaavoq, kisianni aamma allarpassuit tusaamasat kiinnat ilisarnartut, politikerit aamma allarpassuarnik timersortartut, erinarsortartut, operami erinarsortartut kikkorpassuit taakaniipput. Ja. Inden vi sådan ligesom røber, hvem det er, der har vundet hovedpræmierne, så skal vi opfordre jer til stadigvæk at ringe til vores callcenter. Alle folk sidder klar endnu, og det er som tidligere nævnt telefonnummer 38 32 47. Ja, tassa taamaappoq. Tassa immaqa callcenterimut uteqqeriarutta kisianni suli immaqa naamik, arlaannik taakkua, arlaannik piareeqqasoqassooq Malia suleqaterput kina arlaat oqaloqatissarsiulaarniarit. Uanga massakkut oqaloqatigerusuppara Immanuel Nuku. Oqaluussivoq. Ingi, massakkut illit oqaloqateqarpit? Naamik. Naamik. Unnuk qanoq ingerlava? Pissanganartorujussuuvoq, ilaannikkooriarluni attortinnartorujussuusarpoq inuit assigiinngitsunik oqaluttuassaqartaramik. Tupinnanngitsumik arlallit nammineq ilaquttaminnik annaasaqarsimasut, aningaasanik tapeerusuttut, ilaasa imminut naammagerpiarnagu tunissutitik aliasuttarput. Kisianni oqarfigisarpagut qujamasunnartorujussuuvoq suulluunniit tunniunneqartut tamaasa iluaqutaasinnaasarmata. Torrak, ilumut, unnummut ingerlaneq. Killissaminut piliivivittoq, aamma oqaluttuallu nuannersoq ilaa aamma. Iluaa, qanoq sinilluartigissuugut katersuiniarneq taama nuannertigisoq, ilaa. Yes. Så hvis jeg skal være helt ærlig, Apollo, så synes jeg, at du slap billigt med det der med ikke at synge. Og hold nu lige op. Nej, jeg har sunget. Ja. Verna har sunget. Malia har sunget. Hun har endda sunget opera. Jeg synes, der er et eller andet, der mangler. Jamen, jeg har også sunget lidt. Det må da være nok. Det er sådan, man gør, når det er, man er glad. Og Fjernsyniminngaanniit erinarsortarpunga. Taanna aamma ajunngilaq. Aamma inuit arsalerpassuit ilaa aamma ilissi taamaattarsimassaasi. Seqnngeruit taava fjernsynimiinngitsuusaaginnassaasi. Naa, ajorpoq. Ajorpoq. Qanoq isumaqarpit illit unnuk ukiut siorna peqataanngilagut? Ja, so siorna nuannersorujorujussuuvoq aamma. Malinnaavugut, ila uanga malinnaavunga. Aamma uanga. Tassa ukiorpassuit peqataaffiginikuullugu. Soorunami malinnaaffigisarpagut. Stinalu Andreasilu isiginnaarpakka. Ajugaapput. Oqassaapput. Ja, assut. Unnuk manna aamma oqaatigisariaqarpara assorujussuaq nuannarisimavara, værtit sisamaagatta minnerunngitsumik. Aamma nipilersortugut, callcenteri, pulaartut, tamarmik qiimanermik, soorlu Kalaallit Nunaat ataatsimoorluta pisugut. Taamatut uanga misigivunga unnuk nuannersorujussuuvoq. Uanga aamma misigisaqarpunga assut uummatikkut attortillunga inuusuttunnguaq Belinda oqaloqatigineqarmat uanga qamuuna attorteqaanga, tassa inuusuttoq nukittooq timersornermik nuannarisalik kisianni napparsimasoq ila tamakku eqqarsaatigalugit tassa Kalaallit Nunaanni atorfissaqartippagut aningaasat. Ja. Tamakkununnga inuusuttunnguanut allaat atorsinnaassagut aamma. Aamma Verna studieværteqaterput eqqarsaatigissagutsigu aamma kræftimik eqqugaanikuulluni taama nukittutigaluni massakkut peqataalluni nukissaqarluni tamakkununnga aamma attortinnanngitsuunngilaq aamma. Tassa taamaappoq. Inuit kræftimik nappaateqalersimasut ilaat aniguisarput, ilaalli aniguissanatik taakku aniguinngitsut ilaqutaallu qamuuna najorpagut, najortuarpagut, aamma misiginneqatigiuassavagut qaqugorsuarmulluunniit. Ja. Ullaaq aamma nunattani taakku oqaatigivara. Soorlu uagut, sooruna peqataasartugut, taava uanga una nassuiaatigigakku. Ila iliuuseqanngikkuma iliuuseqarnavianngilanga, kisianni peqataanera misigivunga taava arlaatigut iliuuseqarlunga. Tassa uanga aamma taamatorluinnaq aamma pivunga, aamma ilaqutaqarpunga uanga kræftimik toqquteqarsimasunik arlalialunnik. Tassa aamma peqataanikkut uanga aamma tunniussusisutut misigisarpunga. Suu. Aamma suunngitsunnguugaluarpalluunniit tassa call centerimut sianertut ila meerannguit ila katersisimallutik assorujussuaq tamakku aamma tusarlugit nuannerpoq. Ilumut. Soorlu ila nukittuneq peqataarujussuseq inuiaqatigiit akornanni ikiuukkusussuseq taanna tassa uagut kalaallit pigisarput. Suu. Aamma suna tapuuiorpara. Qallunaatunngortissallugit. Tassa ila kalaallisut ekspertinngulivikkama peqataasaqattaarnikuunermi. Kisianni Arnaq Nielsen unnuk manna Øresneglimi aaqqissuisorput unnuk manna. Oqaatigivaa aatsaaginnaq eqquisut tassa piariilivissut. Suu. Annernik eqquisut pingasut tassa piariilivipput tassa. Massakkut stop A. Tusaasinnaasakka piareersimavoq. Stop A-mik. Tassa Air Greenlandimut ilaanissamut angalanissamut uppernarsaat 30.000 kroninik aningaasartalik. Vi har fundet en vinder til præmien Stop A, som er et gavekort til Air Greenland, og det kan være, at vi har et hul igennem. Ila kinaana attuveqarfigipput. Hej. Hej. Hej, qanoq ateqarpit? Kuali Grønvold, Narsaminngaanniit. Narsaminngaanniit. Ja. Nalunngiliuk kikkuunersugut? Ja, isiginnaarpunga malinnaavunga maannakkut. Ja, pissangaqaanga. Aamma nalunngiliuk sumut eqquinerlutit? Naamik. Naamik. Heidi, Taariaruk. Suu, naluara. Tassa ilimanarpoq angalaassamaarlutit. 30.000 kroninik gavekortimik eqquivutit. Pilluarit. Qujanarlu peqataagavit. Qujanarujussuaq, qujanarsuaq tapiigama. Ilumut qujanaq, pilluarit. Kurli Kreutzmann. Qujanarsuaq. Ja, Kurli Kreutzmann, ja. Tassa, Bye. Taamaakkami tassa. Tassa, ja. Ila taamaattarami uanga qiangajappungaluunniit sinnerlugu. Assorujussuaq nuannaartippat suu Kurli. Ja. Tassa taamaakkami ilumut ila. Qanoq oqaatigisariaqarnerporluunniit inuit oqaloqatiginngisagut unnummut sumiikkaluarpatuluunniit tassa. Nuannaraluarpata, aliasukkaluarpata killitsinnaassappoq. Suna tamarmi ataasiusutut misiginarluni. Taamaappoq. Ja. Yes. Ingerlaqqissaagut imaluunniit suleqatitsinnut Maaliamut imaattulaassagaluarpagut. Immaqaluunniit uagut fantarutigilaarutsigu 30.000-tinnakkutta. Nå. Ja. Illit sumunnassagaluarpit? Uanga nalunngilara sumunnassanerlunga. Asukiaq. Immaqa marlunngorlugit avissinnaavakka. Aasianukarusussinnaavunga. Taavalu Aasianniilaariarlunga immaqa Uummanniassagaluarpunga aamma. Taava ilagissagaluarparma, nassarlunga, uanga Uummannamiinnikuunnginnama. Ila. Umiatsiaq tullia eqquisussaq piareerpoq telefonikkut. Vi har fundet en vinder til pokerjollen. Vi har hul igennem til en heldig vinder. Hvem er det? Aa, tassa umiatsiamik eqquisoq pokerimik aquuteralattalik aallariaannaq taanna angalasoq Uummannaminngaanniit tunniunneqartoq. Hallo, kinaavit? Hallo. Qanoq ateqarpit? Angerlartoq Brandt. Angerlartoq. Angerlartoq Brandt. Suminngaanniit? Suminngaanniit sianerpit? Qasigiannguit. Qasigiannguit. Ja, nalunngiliuk sooq sianertugut? Imaluunniit kikkut sianernersut? Malinnaavugut. Yes, aamma illit tassa malinnaavutit. Ja, Angerlartoq Brandt, umiatsiamik pokerimik aquuteralattalimmik aallariaannarmik pinnapputit. Pilluaqqutorit. Aa, qujan. Pilluarit. Qujanaq. Angalaalluassamaarina. Angerlartoq, sumunngassavit taanna umiatsiaq atorlugu? Tassa angalaaloorpugut qanittumut. Imaallaat tassa nutaarsuarmik angalassaarlusi aamma ima ungasinnerulaartumik angalaarsinnaanngorpusi aamma. Qujanarujuu. Pilluaqqutorit. Illinnguarlu qujanarlu peqataagavit. Ja. Tassa den heldige vinder af en pokerjolle fra Angalasoq Uummannaq. Ja. Det er, hvad hedder hun? Angerlartoq Brandt fra Qasigiannguit. Ja. Hun har lige vundet sig en båd. Hun har bare lige vundet en pokerjolle med point. Ja, ja. Sådan er det. Aamma mikrofonera katangajaavippara. Mega heldigt, ja. Ja. Usorunnermik katangajappoq. Så. Kisianni nå, ja. Usornartussaavoq aamma biilitaartussaq. Tassami. Altså, det er også heldigt for den, der skal vinde en bil lige om lidt. Og det finder vi ud af, hvem er. Katersuinissatsinnut imaattulioraatta, filmilioraatta. Sapaatip akunneri arlallit matuma siorna. Uanga aquttuugama tassani biilimi. Imaat suna arlaat toortaannguaq tuulaaginnarlugu tassa sumunngarusukkaanni. Eqqissiivilluni, issiarluni. Suna tamarmi assorujussuaq biili taanna ingerlaq. Tassa reklamilioratta aquttupajuugami. Vernalu imaakkaluartoq sooq uagut aqukkut naamik. Erligisupilupilussuugamiuk Apuluk. Ja, tassami. Torrannermik. Aamma aseroqqinammassuk. Nalugamikku qanoq ingerlatissanerluni. Ja. Kisianni tassa illit pinnanneqartussaagami. Ila. Alla pissavaa, pissuaa. Aamma paasereerparput, ja. Immaqaluunniit paasereerparput ajugaasussap. Aamma sianerfigereerunnarsivarput, ila. Vi har fundet en vinder. Hallo. Hallo. Hallo, hallo. Halløj, kinaavit? Kinaana? Qanoq ateqarpit? Hallo. Hallo, tusaavitigut? Ila, ila. Aa, kinaavit? Anne Maria Bjerg. Anne Maria Bjerg. Anne Maria, gavekortinnapputit uagutsinni eqqiaanermut qaammammut pingasoriarlutit. Naa, asuleerpugut. Heidikkunneeraagavit aamma uagutsinukartassaatit. Aamma Apulukkunnut. Nalunngiliuk sooq sianertugut? Suminngaanniit sianertugut nalunngiliuk? Ja. Illit suminngaanniit sianerpit? Anersaartorpit? Hallo? Qinngutininngaanniit. Takuat. Nuummi maani. Nuummi. Ja. Oqaatigiinnartigu, aat. Anna-Maria, tassa Qinngutininngaanniit sumukarniaruit, nuuliarniaruit, arlaannullu Nuussuarmulluunniit biilerlutit. Biilerlutit. Ingerlaarsinnaanngorputit. Biilitaarputit, eqquivutit, pilluarit. Wow! Uiga tusaarin qaartumiittoq. Kutsi! Anna-Maria Bjerre uiata tusaaguniuk Qaqortumiittup, tassa nuliat Anna-Maria Bjerre biilimik eqquivoq unnummut. Eqqugassaq annerpaaq. Anna-Maria, qujanarujorujussuaq, qamannga pisumik qujanarujussuaq peqataasimagavit, aamma pilluarujorujussuarit. Tassa. Tassa. Immaqa paatsiveerulluni maanngarput busserluni. Ja. Biilerniaannarluni. Uja. Tassa. Hej. Tassa, eqqiaasussaraluarpoq biilitaarpoq. Heidi. Kisianni piumaguit aamma eqqiaariartorsinnaavutit. Ja, ja. Uagut. Suli. Aamma taanna ammatissavarput. Naa, biili. Eqqiaasarlunga pisassuuna. Aa, biili qanoq atorfissaqartitsigisarpiuk ulluinnarni? Kørekorteqarpit? Naa. Kisianni uiga peqassooq, aat. Apulummi tunniutissanngilaq, taava uannut tunniutiinnassavat, ajunngilaq ila. Naamik, uiga pissavai. Uiga ingerlattassooq. Taava uannut. Uiga ingerlattassavaatit. Aammami kørekortitaarniarsinnaavutit. Tassami allatut ajornasaqaaq. Aarit, tassa kørekortitaassooq. Ja. Ajunngilaq. Automatimik peqarpat ajornavianngilaq. Aa, tassa Deres Autominngaanniit biili hybrid imaat attullattaalaaginnarlugu aallartartoq. Oqarfigilaaginnarlugu. Ja, ja. Ilaanni tassa. Issiaviinut. Pilluaqquttoorit, ajunnguttoorniarnalu. Unnuk naalluarniariuk. Qujanarlu aamma illit issimmisserlutit peqataasaqattaaravit. Toruttorluqaartumikam uiga. Ja. Tassa uiga tusaasimassavaatit. Uuma immaqa tammarpoq. Ja. Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq. Anna-Maria Bjerre, qujanarujussuaq. Naa, ajunnguttoorniarna. Ajunngikkina, pilluarillu. Bye. Atu, tassa aallakaatitsinerput naangajalerami, kisianni Malia suleqatitaarput unnummut. Aamma piffissaqarfigilaartariaqaratsigu naggataalernitsinni. Malia call centerimiippoq. Issa, tassa maani, uanga aamma kørekorteqanngikkaluarlunga, biileqanngikkaluarlunga, imaattoq Q from Greenland, tassa Qupanuk. Unnummut illit unnuk qanorippa? Nuanneqaaq peqataalluni. Aamma nuannernermik inuit sianertit kajumissisaqarpalillutik nuannaarlutik tunniuserusullutik, taavalu ilai aamma oqaluttuartarlutik soorlu nammineq kræftertumik ilisimasaqarlutik, ilaqutaqarlutik. Tassami nuanneqaaq. Taavalu aamma ilai ukiorpassuit ikisiuaannaavissimasut, assersuutigalugu Qullileriffiup Upernavimminngaanneersoq ukiut tamaviisa 5000-imik ikisisarpoq. Taava nuanneqaaq peqataalluni. Torrak, aamma oqaluttuarisinnaagaat ukiut tamaasa ikisisarluni. Ja. Ukiut tulliani aamma qilanaaleriissuugut taava. Ila. Ila. Torrak, unnuk eqqissisimavoq kisianni nuannerluni ila. Ja, nuanneqaaq. Aa. Torrak, kisianni ilaanni telefon tulleriiaat sianeqartaartit. Taava aamma inuit assigiinngittarnermik sianertut. Ilai qallunaatut oqaluttut, ilai kalaallisut, ilai nassuiaanerlunneq ilaat taava pissanganalaartarpoq tullia sianertut qanoq issanersoq. Ilulissarmiut oqaluttuni sianertoqarpa? Naa, Upernavimmiorpassuit. Aa, Upernavimmiorpassuit. Ja. Aa, ilinnut puuttarsimassapput tassa avannarliorpasikkavit illit. Ja. Taava immaqa uaniittut Ilulissarmiunit taava sianertoqartarsimassapput, taava ikaniittut. Aa, Sisimiut ikkuanuuk. Taava immaqa ikaniittut Piipikkoqarfimmiut Qaqortuminngaanniit, taava Toorissikkut inngikkut, Marai Ittoqqortoormiininngaanniit imaluunniit Taliilaminngaanniit. Taava immaqa Akakku Islandikkunninngaanniit, Islandikkormiukkunninngaanniit. Danmarkiminngaanniit aamma marluk sianerput. Uva, ilaa? Danmarkiminngaanniit marluk aamma sianerput. Torrak. Ja. Qujanartaaq, mange tak. Illuanninngaanniit, taava aamma Aalborgiminngaanniit aamma sianerteqarput. Torrak, taali, taali. Massakkut marluutikusappai. Massakkut pissanganartumik pilerpugut. Ingerlariaqqissuugut unnullu aamma naajartuaalerami. Heidikkunnut, Apulukkunnut, ilaanullu ingerlaqqitta. Maria, qujanaq. Aamma taama unnuaatiginngilaq, suli eqqumasunik ulikkaarpoq. Nipaarsaarluta oqaluttariaqanngilagut massakkut. Tassa unnuk, tassa imaalipoq. Taavalu aamma Neriuffiit Kattuffiit sinnerlugit aningaasanik katersuiniarpugut. Kisitsit. Aap. Tigooreerparput uani. På det her stykke papir, der står der aftenens resultat. Apollo, skal vi ikke bare sige det? Ja. På en gang. På en gang. 3.924.712 kroner. Aap, tassa qujanarujorujussuaq taaka Heidi suleqatiga Neriuffiit Kattuffiata siulittaasuat. Suut eqqaaniippoq, aningaasanik kisitsinngorlugu tigummiarpoq. Heidi, takanna. Pilluarujorujussuaritsi. Qujanarujorujussuaq. Misigisaq qanoq ippa massakkut? Oqaluttuassaanngilaq, oqaasinngortinneqarsinnaanngilaq, kisianni tamaavissi tunniussisimasunut aningaasanik 1 kronemi qanorsuarlu qummarujussuaq. Qujanarujorujussuaq. Taavalu immikkut ilanngutsilaassavara nuanneruttortoq. Ullumikkut nappaammik taama atugaqartut tamannguassi uumammi nassippassi. Qujanaq. Uummat nassiussaa uagut tiguarput aamma maanngaanniit, aamma uagut ingerlateqqissavarput inuiaqatitsinnut maani Kalaallit Nunatsinni uummammik nassiussisaq ilaa. Ilumut. Men først så skal vi lige sige tusind, tusind tak til vores fantastiske medværter, Virna og Malia. Qujanarujorujorujussuaq. Qujanaq. Malia, aappaagu periarfissaqarpit? Tassami imaat, soraarsinngilatit. Oqallinnerusariaqarpunga aamma suu. Tamatta pattaatilaarniartigit pikkorippallaaqaat. Qujanaq. Ja, vi skal til at runde af. Tassa taamaappoq, unnuk imaalivoq, tassa aqqaneq qaangerpaa. Unnuk nuannersoq, arfineq-pingasunut aallartikkatta massakkut tassa naammassisariaqalerparput. Inuiaqatigut aningaasaliissutit tamaasa qamanngavik qutsavigaagut, soorlu Neriuffiup Kattuffiata siulittaasuata aamma oqarneratut uummammik nassippatsigit tamatta maanngaanniit. En stor tak til alle jer, der sidder bag skærmen derude. En stor tak til alle jeres sms'er og alle jeres donationer. Til alle folk, der kom her i aften og viste deres kærlighed til de kræftramte i Grønland. Der er kun tilbage at sige tusind tak. Tassa massakkut naggasiillutik unnummut nipilersugut, nipilersortugut The Påhængsmotors. Takanna naggasiiniaritsi. Qujanaq.